Inuk Ujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilai saqqummiutilerpagut, isiginnaarluarisi. Nunatta oqaluttuarisaanerani aningaasaliiffigisassat annersaat sisamanngormat akuersissutigineqarpoq. Taamaalilluni Qaqortoq mittarfittaartussanngorpoq, Ilulissanilu aamma Nuummi mittarfiit tallineqassallutik. Uani takusinnaavarput mittarfissanut tunngasut Inatsisartut amerlanerussuteqarlutit sisamanngormat ualilluinnartoq akuersissutigigaat. Naalakkersuisooqatigiit Siumut, Nunatta Qitornai aamma Atassut taavalu ikorfartortaasut Demokraatit taasisoralugit sisamanngornermi ualikkut akuersissutigineqarpoq. Inuit Ataqatigiinni amerlanerit suleqatigiissitsisut Partii Nalerarlu naaggaarput. Inuit Ataqatigiinneersut marluk taasinngillat. Taamaalilluni Qaqortoq 1500 meterisut takitigisumik mittarfittaartussanngorpoq. Nuummi Ilulissanilu mittarfiit nunanit tamalaanit tikiffigineqarsinnaasunngorlugit 2200 meterisut takitigisunngortinneqassapput. Mittarfiit pineqartut 2023-mi atorneqalereersimanissaat pilersaarutaavoq. Mittarfiliortiternissamik suliniutip katillugit 3,6 milliardit koruuninik akeqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Taakkunannga aningaasartuutit 55,6 procentii Namminersorlutik Oqartussanit aningaasaliiffigineqassapput, Danmarkimit 19,4 procentit aningaasaliiffigineqassallutik, kiisalu mittarfiliortiternissat 25 procentii allanit taarsigassarsiarineqassallutik. Mittarfiit pillugit inatsisip akuersissutigineqarnera Kim Kielsenip nuannaarutigaa. Uagunami nuannaarpunga alloriartitsigatta aamma naalakkersuisooqatigiit partiivisa Atassut, Nunatta Qitornai, Siumut taavalu tapertaasit Demokraatit annertupilussuarmik qutsavigerusuppakka. Annertupilussuarmik tassani tuniaqutaammata ila suliaq qangali ingerlanneqarnikuuvoq. Aamma siunnerfik ataasiinnarnikuuvoq tassa mittarfissuit taakku pilersinnissaat. Sangioqartoqarnikuunngilaq, naalakkersuisooqatigiit ilaatigut nikittarsimapput, allanngortarsimapput, kisianni siunnerfik ataasiinnaavoq. Aamma nuannarivara tassani taamatut tunuliaqitsigisarsimammata. Qaqortormiut sisamanngormat nuannaartunnguupput. Mittarfimmi ukiut 30 sinnerlugit utaqqisimasartik kiisami piviusunngortussanngormat persuarsiorput. Kaffikaagit nuannaarpalaarlu. Qaqortumi mittarfittaarnissartik kommunip allaffiani ullumi persuarsiutigaat. Toqqissialleqaanga akuerineqarmat torrak tassa ingerlariaqqissinnaanngorpugut. Ullormi manna piffissami sivisuumik utaqqineqarsimavoq. Ukiut immaqa oqarama inuunermi affaa sinnerlugu utaqqivara. Kommune Kujalliup borgmesteria aamma persuarsiorpoq. Ja, tassa soorunalimi maani malinnaanermi aamma misigivara innuttaasut nuannaarnerat paasilluarsinnaavakka aamma nuannaaqatigivakka. Taamaattorli aamma siulikka assorujussuaq eqqaamavakka. Suliniimmi matumani aamma annertuumik suliaqaqataasimasut. Qaqortumi mittarfissap eqqartorneqaleqqaarneraniit ukiut 35 qaangiussimalerput. Taamani suleqatigiissitat Kalaallit Nunaannut ministereqarfiup 1981-imi pilersitai 1983-imi isumaliutissiisummik saqqummersitsipput. Tassanilu Qaqortup mittarfissaa eqqaaneqaqqaarpoq. Mittarfittaartussanngornerlu kommunimut sunniuteqassaaq. Tassa assigiinngitsutigut sunniuteqartussaassooq, inississarsiornikkut inerisaaqqinnissaa periarfissaalerpoq. Aammalu misissuisitsineq takitereernikuuaa innuttaasut ikiliartornerat killutungaanut aallartinneqassasoq, taamani aamma isumalluarfigivara. Tamatuma saniatigut aamma angallannikkut pitsaanerusumik atiaqarnissaq aamma isumalluarfigivara. Narsarsuup sikuiaarnera pissutigalugu angalaniarneq ulluni makkunani ilungersunarpoq. Qaqortumili mittarfittaarpat tamakkua pisarunnaasammata innuttaasut malugussussamaarput. Angalasaartunik taanna pingaarutilerujorujussuuvoq taamaalilluni ineriartorneq, ingerlariaqqinnissaq aammalu alloriaqqinnissaq tassa pisinnaanngormat. Mittarfillu ukiuni 30 sinneqalersuni eqqartorneqareermat piviusunngortussanngornera sinnattuinnangajaavoq. Tassa soorunami upperivara. Aamma kiisami pinngortussanngormat nuannaaqaanga. Mittarfiit pillugit inatsit Inatsisartuni pingajussaaneerneqarnera sisamanngormat ullaap tungaani aqqanermut aallartippoq. Inatsisartut ataatsimiittarfiata silataani tamanna nalliuttorsiutigineqarpoq. Innuttaasut mittarfiup tallineqarnissaa pillugu nuannattut akornanni najuuppugut. Mittarfiup tallinissaa nalliussiniarlugu kommuni pølsillerlunilu nuannisartitsimmat Inatsisartut ataatsimiittarfiata silataani nuannattunnguaqarpoq. Ja, nuannaarpunga. Angalaimmatut qutsinnaq. Nuannaarputit. Assut. Sila nillataaraluartoq innuttaasut mittarfittaasartik pillugu nuannaarutissaqarluarput. Tamakkua napparsimasortagut imaattut. Immaqa angallannissaa sukkanerusumik pineqalissaaq. Nuannaarputit. Nuannaarpunga taamaammat. Isumaqataaqaanga. Qannerusariaqaraluarpoq annertuuteqarama. Naak nuannattoqaraluartoq Nuummi mittarfissaq ilaasa isumaqatiginngilaat. Kangerlussuarmiiginnarnissaa tapersersornerugaluarpoq. Nuannaat akornanniipputit, qanoq ippa? Tassami soorunami nuannerpoq. Nuannattut akornanniilluni. Nuannaarluinnaqqissaartut akornanni ippoq borgmesteri. Uannut kommunalbestyrelsimi ilaasortanut tamanut, Kommuneqarfik Sermersuumut Nuummi najugalinnut ulloq immikkut ittuuvoq, nuannaaqaanga. Mittarfissuaq 2200 meterit takitigilerpat imatut aamma assilineqarsimavoq. Qanoq eqqarsalersippaatit? Tassa oqaatigissavara, kommunimut pilersaarusiornermut tapiliussap mittarfimmut tunngasoq suliarigatsigu nalunaarpugut erseqqissorujussuarmik allallugulu isikkua imminermini ima kusanartigissasoq soorlu illoqarfimmut kusassaataatigaluni mittarfiussasoq. Ilulissarmiut mittarfissuartaarnissaminnut aamma nuannaaruteqarlutik qilanaarutigeqaat. Kangerlussuakkoorlutik Ilulissanut sisamanngormat tikittunik naapitsivugut. Aajuna timmisartoq suluusalik Dash8 Kangerlussuarmiit Ilulissanut ullumi sisamanngornermi mittoq. Timmisartoq 24-nik ilaasoqarpoq. Taakkunanngalu 17-it Danmarkimiit Kangerlussuarmut tikeriarlutik Ilulissanut ingerlaqqittuupput. Pisariuvoq, ingerlaqqittarneq eqqarsaatigalugu, utaqqinerlu pisarluni aningaasatigullu atuunerulluta ingerlaqqittaqattaarneq eqqarsaatigalugu. Ukiulli sisamat qaangiuppata Danmarkimiit toqqaannarlutik Ilulissanut tikissinnaalerumaarput. Aajuna mittarfissap inissiimaffissaa Qasigiarsuit nalaanni pilersaarutit malillugit. Atlantikorli qulaallugu timmisartut Ilulissani mittarfissaannik suliaqarneq kommunimit sivisuumik utaqqineqarsimavoq. Taamaammat iterpunga pissangalaarlunga kisianni neriulluarlunga. Mittarfittaassarlu isumalluarfigineqarpoq. Ineriartortitsinermut sunniuteqassaaq ajunngitsup tungaanut. Angalusullumi aamma isumalluarfigivaat. Iluarnerussooq aningaasatigullu piffissarlu eqqarsaatigalugu. Nunatta oqaluttuarisaanerani aningaasaliiffigisassat annersaat Inatsisartunit amerlanerussuteqartunit sisamanngormat akuersissutigineqareersoq partiit assigiinngitsut sisamaasut toqqaannarnitsinni apersorpagut. Siullermik Pele Broberg aperusuppakkit. Tassa mittarfiit iluatsippoq ilissilu akerliullusi. Qanoq misigisimavit? Tassa amerlanerussutit tillit isumaat tamatumani utaqqisassavoq, ullumikkut qinnassaasissutigaarput inatsisissamut siunnersuutaasimasoq massakkullu inatsisinngortoq. Tassa taamaattuartarpoq Inatsisartunilluni. Sooruna ilissi akuersinngilasi naatsunnguamik? Naatsunnguamik uagut takissutit allat siulliutikkusukkaluaratsigit suli mittarfilersuilluta, suli talliliilluta kisianni allatut uagut eqqarsaraluaratta. Nivi Olsen, tassa ilissi Demokraatini Naalakkersuisunut tapersersortitut inissisimavusi, ilissilu akuersisimanngitsuugussi iluatsinnavianngikkaluarpoq. Sooruna tapersersorissi? Tassa inuiaqatigiit allamik toqqagassaqanngillat, ineriartortitsisariaqarpugut aamma atorfissaqartipparput. Ukiorpassuit oqareernissituut una pilersaarutit ingerlanikuuvoq. Taavalu politikkereqarallartilluta sapiissusilinnik alloriarpugut taannalu inuiaqatigiinnut tamanut iluaqutaasussaavoq. Múte Bourup Egede, tassa oqaatigineqarpoq inuiaqatigiinnut tamanut iluaqutaasussaavoq. Kisiannili ilissi taasinngilassi. Tassa akerliunasilu taamatut, sooruna? Tassa tunngaviatigut mittarfissualiortiternerit aamma nuna tamakkerlugu attaveqaqatigiinnikkut siuarsaanissaq taanna tapersersorparput aammalu arlaleriarluta oqaloqatigiinnerni aammalu naaperiaasinnaanernik assatsinnik isaassaarluta. Massakkut uani aalajangernermi taamatut inissisimanitsinni toqqammavik pingaarnerpaavoq suliap ingerlasimanerani peqataatitsinerup isumaqaratta killeqalaarsimanera annertuumik aammalu naalagaaffiup annertuallaamik piginneqataasutini inissiiffigineqarsimanera. Uagutsinni inuiaat kalaallit tamakkiisumik piginnittuunissaat nunatsinni mittarfissuarni aamma angorusutat ilagisimagaluarmassuk. Karl-Kristian Kruse, tassa IA taama oqarpoq, qanoq tamanna akisinnaaviuk? Soorunami suliap ingerlanneqarnerani suleqatigiiffigisinnaasavut pillugit oqaloqatigiinnerit piffissami sivisuumi ingerlannikuuagut aamma ataqqeqatigiittumik illuatungeriittut. Taamaattorli ullumikkut ullut nalersimavarput Inatsisartuni aalajangiinissamut taasinissaq. Taassuma tungaanut soorunami tamatta isumaqatigiissinnaanerput qulakkeerniarlugu sulinerit ingerlannikuupput, kisianni aamma illuatungaanut oqartoqarneranik naapigiaataasinnaasunik oqariartuuteqarsimanerit, soorunami illuatungaanut uagut siuttutut aamma naapigiaarnermut taakkununnga akissuteqartutut naapigiartarsimavugut, kisianni taakkua naapissinnaasimannginnerat maannamut ugguutigineqartut ilaatigut taaneqarulaartut, kisianni ullumikkut aalajangerneq isumaqarpunga inuiaqatigiit taama alloriarfigigaat. Sammisamiiginnassaagut, allat nuannaartut ilaat aarleripput. Kangerlussuarmiullu mittarfissuaqarfiujunnaarnissartik qanillimmat toqqissisimajunnaarsimapput. Innuttaasullu ilaasa nunatta qimaannarnissaa piareersarfigilereersimagaat nunaqarfiup aqutsisuini siulittaasoq oqarpoq. Nuummi Ilulissanilu mittarfissuaqalerneratigut Kangerlussuarmi mittarfik mittarfissuartut atuukkunnaariaannaavoq. Toqqissisimajunnaartut aallartereernikuupput. Paasinarfiinnarpoq aamma taamatut imaat toqqissisimanginnerat, ilaasa ujartulersimavaat Danmarkimut nuunnissaq. Ullumikkorpiaq amerlisimaqaat taamatut siunnerfeqartut. Imaappoq periarfissaqartillutik ingerlaqqeriarnissaminnik ujartuipput maannakkut. Ukiuni 16-inngortuni Dorthe Inuk Lennert aappanilu namminersorluni suliffiuteqartoq Kangerlussuarmiuupput. Nunaqarfitsillu matuneqassanngitsoq oqaatigineqareeraluartoq siunissaminnut nalornipput. Attortisimanaqaaq, toqqissisimananngeqaaq, uanga inuttut imminut eqqaassaguma misigissutsit nuanninnerpaat atorpakka. Immitsinnut inuutissagutta maaniiginnarsinnaanngilagut, illunnguarput qimattariaqassaaq, naqqaninngaanniit pilersitarput, nammineq isumarput atorlugu sanasarput, ilusiligarput, najoqqissinnaanngilarput. Aappara namminersortuuvoq, taassuma suliai ikilerujussuassapput, inuuniarnitsinnut eqquisorujussuussaaq. Siunissaq takorloornikuusaraluarput maani toqqissisimaffitsinnit utoqqalissalluta, nunamut asasatsinni najugaqaannassalluta, tamaanga killeqaannartutut isikkoqarpoq. Kangerlussuaq matuneqassanngitsoq oqaatigineqaraluartoq 1972-imi naalagaaffiup iliuuserisaanut assingusumik iliortoqalersoq Knud Olsen oqarpoq. Tassalu Qullissat iliorutsinneqarmata massakkut aamma taamatut pisoqaqqilersoq. Taamatullu pisoqarnerani imaappoq massakkut nunaqarfik ataasiinnaanani marluk taamatut iliorusarneqalissasut. Taamaattumik Naalakkersuisunut paaserusunnarpoq taakkua iliorusarniakkatik qanoq iliuuseqarfiginiarnerat. Misigissutsinut sakkortuvoq tamattalu aliasulluta pivugut. Narsarsuarmiut Inatsisartut sisamanngormat oqallinneranni malinnaasut taama oqarput. Qaqortormi mittarfittaarpat Narsarsuaq mittarfissuartut atorneqarunnaarluni heliportiinanngoriaannaavoq. Narsarsuarmi kommunip sullissiviani malinnaasut saniatigut mittarfeqarfiit Narsarsuarmi allaffeqarfiani Inatsisartut ullumi ataatsimiinnerat malinnaaffigaat. Tassanili malinnaasut apersorneqarusuppallaanngikkaluarlutik pissangassuteqarnerat isikkuisigut takuneqarsinnaavoq. Uagiigami pineqartut. Ila. Taava kisianni aamma, Café Pulaartup piginnittua isersimasualu aamma malinnaalluaqqissaarput. Taakkua misigissutsiminnik isertuusinnginnerupput. Misigissutsinut sakkortuvoq. Ukiorpassuarni maani najugaqarnikuulluni sakkortuvoq uagutsinnut. Qassiarsummiit Narsarsuarmiunngornikoq misigissutsikkut aamma attortisimavoq. Uanga silatserattali akimut isigisarigatsigit soorunami annernanngitsuunngilaq taamatut aalajangernera. Soorunami uummatinngilaarnarpoq, annernarpoq. Café Pulaartut piginnittua aamma aliasuppoq. Aliasulluta tamatta pivugut patsisigalugu sumukarfissaqannginnatta. Ingerlatsiniaraluarluni imminerlu aamma alianarpoq. Taava soriarfissaarutissuugut. Pinngitsaalisaalluni nuutsinniarneqartutut aamma misigisimasoqarpoq. Niaqorngunanngitsuunngilaq. Annernarami. Maanngaanniit peersinniarneqartutut misigisimalluni sumiginnagaasutut misiginaqaaq. Narsarsuarmiummi ilaasa ullumikkut ulloq tujorminartutut inuunertik naallugu eqqaamassangatippaat. Tassa inuunertik sinnera anniaatissatsinnut maannakkut tunilerpaatigut. Inatsisartut taakku inuit taakkuttaannaaqat. Taanna alianarujussuarpoq Narsarsuarmiuulluni. Tassa ilanngutassiat Kangerlussuarmut Narsarsuarmullu takoreeratsigu maani politikerit marluk nikorfaqatikka aperilaassavakka. Nivi Olsen, Narsarsuup Kangerlussuullu siunissai qanoq isikkoqarpat? Tassa inuppassuit oqalupput matusisoqarnialertut aamma ineriartortinni immaqa ineriartortitsinni arlaatigut unitsinneqalertut. Taamaattoqanngilaq, massakkut mittarfissuarnut aalajangiussivugut taakkulu piviusunngussapput. Kisianni una eqqaamaneqartariaqarpoq. Kangerlussuaq Narsarsuarluunniit matuneqarnianngilaq. Tassanilu aamma uagut isumaqarpunga politikkikkut annertuumik suliassaqartugut suut periarfissat immikkuullarimmata taakku piffiit marluk. Suunuku periarfissat tassani ujartorneqarniartut aamma ingerlatitsinissamut tunngaviliisuusinnaanera taanna ujartortariaqarparput. Tigussaasunik takusinnaanissarput Demokraatini qanoq sulissutiginiarpisiuk? Tassa suleqatigiissitaq sulissooq aamma misissuissuup politikkikkullu uagut aamma siuttuuffigissavarput suleqatigiilluta soorunalimi suunuku periarfissat tassani piffinni taakkunani piusut aamma suunukua ingerlanneqarsinnaasut imminut akilersinnaasumik. Aningaasaliineq annertooq Danmarkiminngaanniit tikiunnerani aamma apeqqutit allanngornikuupput periarfissallu suli annertunerujunngornikuullutik. Karl-Kristian Kruse, tassa sinaakkutit Narsarsuup Kangerlussuullu siunissaa pillugit qaqugumitta takusinnaasavarput? Tassa ullumi oqallinnermi soorunami tupinnanngitsumik aamma Narsarsuup Kangerlussuullu tunngavimmikkut qanoq inississinnaaneranut tunngasoqartoq initungaatsiarput tupinnanngitsumik. Taamaattorli naalakkersuinikkut politikkikkullu oqallinnitsinni taqqamani suleqatigiissitut pilersinneqarsimasup aammalu unittoorsimasutut oqaatigineqartup taassuma naammassillugu suliap ingerlanissaanut oqariartuuteqarpunga aamma naalakkersuisut akissuteqarneranni taanna ersarippoq. Tassa periarfissaq siulleq atorlugu kommunit taakku pineqartut, Kommune Kujalleq aamma Qeqqata Kommunia naalakkersuisunik orninneqarnissaa oqariartuutigineqarpoq, allaat aqagumut pilersaarusiortoqarsimasoq oqaatigineqarluni. Kisianni sapaatip akunnerata tullianut kinguartinneqarsimavoq taakkua kommunit siuttorisaat piffissami matumani aqagu naapinneqarsinnaanerat qulakkeerneqarsinnaasimanngimmat. Kisianni isumaqarpunga suleqatigiissitap taakkua suleqatigiinnissaannut massakkut naalakkersuisut naapitsinnialernerat isumalluarnissamut tunngaviussaqartoq aamma inoqarfiit nunatsinni 74 piorsarneqarnissaat tamarmik Kangerlussuup Narsarsuullu akuullutik politikkikkut siunertanut tunngaviuvoq. Allarluinnarmullu. Nunatsinni aningaasaqarniarnikkut ineriartorluartoqaraluartoq suliffeqarfippassuit sulisussaaleqipput. Siornatigut suliffissaaleqisut amerlasaraluartut illoqarfinni suliffissaaleqisut nungulluinnangajassimapput. Ataguli kisitsisit takulaariartigit. Nunatsinni suliffeqarfiit akornanni 157 apersorneratigut paasinarsivoq sulisut amigaatigineqartut nuna tamakkerlugu 977-iusut, taakkunannga 713 ilinniarsimasunit Amigaatigineqarlutik soorlu takornariartitsinermik akunnittarfinni kiisalu neriniartarfinni sulisut amigaatigineqarlutik. Sulisussaaleqiffiujuartut ilaat tassaavoq Royal Greenland. Suliffeqarfiup sulisoqarniarnissartik anguniarlugu assigiinngitsorpassuarnik iliuuseqareerpoq. Misiliutigisartagaallu tamarmik iluatsinneq ajortut sulisoqarnermut pisortap oqaatigaa. Aasa Mathiussen ukiut 18-it Royal Greenlandimi sulivoq. Piffissamilu aalajangersimasumi sulisussaaleqiffiulersarnera ilisimalluarpaa. Aasaanerani ulapporfiup nalaani. Aalisartut Royal Greenlandip tunitsiviinut tunisillualeraangata aalisakkerivimmi sulisut malinnaaniapiluulersarput. Aasaanerani sulisussaaleqisarneq iliuuseqarfiginiarlugu Royal Greenlandip Kinamiunik Filippiinerinillu sulisussarsippput. Taakkua assorujussuaq iluaqutigaagut. Nunatsinni illoqarfinni sulisussaaleqiffiuneersut Royal Greenlandip fabrikkiini suliartortinneqarput. Iluatsiffiugaanngilarli. Tassani 100 aasaq manna taamatut nuutippagut, kisianni ajoraluartumik 30 missaannaat iluatsinnikuuagut, taakkulu neriuutigaarput aappaagu aamma iluaqutigeqqissinnaassallugu. Tunisassiorfimmi sulisut ikiligaangata sulisutoqqat sulinerulersarput. Tassa taakkuupput qaavatigut suliassanik sukataarnerulluta naammassiniaasartut. Suliartunngitsoortoqartarpormi. Savaat akunnerini naanerini sulisussaqarniarneq ilaanni aamma ajornartorsiutigisarparput maani. Royal Greenlandip suliffeqarfiutaani suliartunngitsoortoqartarnera akissutissarsiorniarlugu ilaatigut sulisut apersorneqarnikuupput. Oqartarput suliartunngitsoortut tikoqqittariaqanngikkaluarigut, kisianni allatut ajornartumik tassa taamaaliortariaqartarpugut aalisartut tulaassisinnaanerat killilersorpallaassanngikkutsigu. Nunani allaneersut nunatsinnut suliartortinneqartarnerat sulisussaaleqisarnermut aaqqissutaasinnaasoraat. Avataaninngaanniit kisittaqarfinni suleqatigiinneq ajunngitsorujussuartut isigaat aamma ulluinnarni aqutsisut oqartarput. Taakkua tikisitat maaniinnermut akuersissutaat sivitsorniarsarisariaqaraluarigut ilaatigullu aamma amerlasoorput. Royal Greenlandimi sulisut katillugit 2500 missaanniipput, taakkulu affaasa missaanniittut nunatsinni atorfeqarlutik. Nunatta Asiami takussaanissaa sinniisoqarfeqarnissaalu immikkut pingaaruteqartoq naalakkersuisooqatigiit isumaqarput. Taamaattumik nunatta Kinami ukiualuit qaangiuppata sinniisoqarfeqalernissaa naalakkersuisooqatigiit siunniuppaat. Nunarput illorsuit ukua akornanni ukiualuit qaangiuppata sinniisoqarfeqaleriaannaavoq. Uani kalaallit Asiami ersarinnerullutik inissisimanissaat pisariaqartinneqarluinnarpoq. Naalakkersuisooqatigiimmi nunanut allanut tunngasutigut naalakkersuinikkut ingerlatsineq pillugu nassuiaataanni ippassaq ataasinngornermi saqqummiunneqartumi erserpoq naalakkersuisooqatigiit Kinami sinniisoqarfimmik pilersitserusuttut. Avammut niuernissamullu aamma soorunalimi Asiami nunat kangisissuani aningaasaqarnikkut suleqatigiinnissamik annertusaanissamut aamma kissaat amerlasuutigut tunngaveqarpoq. Maluginiarparput naalakkersuisooqatigiinniit eqqarsaatigineqarmat kangiani sinniisoqarfimmik pilersitsinissaq Kinamiissasoq. Inuit Ataqatigiimmi sinniisoqarfik Kinami pilersinneqassanersoq eqqarsaatigilluaqqaaqquaat. Imaanngitsoq Kinami sinniisoqarfimmik pilersitsisoqarnissaa akerlerigatsigu, kisiannili tunngavilersuutit oqimaalutat qanoq ittuunersut soorunalimi aamma tassani apeqqummi pingaaruteqarmat. Kinami sinniisoqarfimmik pilersitsisoqarnissaanik naalakkersuisooqatigiit oqariartuuteqaraluartut sumi ammaasoqarnissaa Inatsisartut inaarutaasumik aalajangigassarivaat. Soorunalimi aalajangiinissaq Inatsisartut aalajangiinissarissuaat akuersissanerlutik sinniisoqarfimmik ammaasoqassanersoq sumiinnissaalu. Nunarpummi Kinamut annerpaamik avammut niuertaraluarluni aamma kangiani nunanut allanut niuertarpoq. Kisianni aamma kangiani assigiinngitsutigut ingerlanneqartut namminersorlutik oqartussaninngaanniit suleqataaffigineqartut imaluunniit niuerfigineqartut kangiani nunat allat aamma piummata. Taakkunaniinnani kisianni Kinami inissinneqassappat soorunalimi tunngavilersuutigisassaat takussavagut isummerfigalugillu. Nunarput Københavnimi, Bruxellesimi, Washington DC-mi aamma Reykjavikimi ullumikkut sinniisoqarfeqarpoq. Nuummi kalaaliaratoqaq una 1958-imi atoqqaarfissiorneqartoq sapaatiummat naggammik ammavoq. Illutaa isateriarlugu pitsaanerusumik eqquluisaanerusumillu toqqaviani sanasoqassalluni. Mamarineqarluarput piumaneqartuaannarlutillu. Pisiariartoraluarikka. Kisianni matusoorsimavunga. Kalaaliaratoqaq una ukiut 60-it matuma siorna atoqqaarfissiorneqartoq ippassaq naggammik ammavoq. Kalaaliaratoqaq massakkut inissisimavia aallaavigalugu nutaanngiligami aserfallassimanermut. Taava nutarsarnissaminut tassa piffissanngorpoq. Nuummi aalisartut piniartullu illu taanna pinngitsoorsinnaanngilaat. Nuannaaqarput tassa ukiorpassuarni suli suliarivarput taanna toqqavik pigiinnarumallutigit. Kalaaliaqqap matugallarnerani illoqarfiup qeqqaniittoq atorneqarallassaaq taannali piniartunit ornigineqanngilaq. Tassa pisinnaatitaaffipput tassani killeqarnermut tuniniarsinnaasaraluatta ilai eqquteqqusaannginnami. Taamaammat iluamik atulersimanngisaannarpoq. Pujuukkat panertulluunniit kalaaliaqqami illoqarfiup qeqqaniittumi tuniniarneqaqqusaanngillat. Taavalu appat aamma erisarneqanngitsut taakaniissinnaagaluarput ilaatigut erisartarfeqanngilaq, ullutsinni naleqqutinngilaq. Kalaaliaratoqqap nutarterneqarnerani errortorfinnik perusuersartarfinnillu peqalissaaq. Nerisassanik arlaatigulluunniit assatsinnik attuisaqattaarneq, tuniniakkat pinerullugit tamakkua soorunami eqqiluisaarneq tassani pingaartipparput. Aalisartut piniartullu pisatik namminneq tuniniarusunnerusarpaat pisisartummi suut piumaneraat qanimut paasisaramikku. Tassa Nuummiut piumasai naammassisinnaanngussuagut tappikani. Massakkut kalaaliarartaamik Nuummiut piumasai naammassisinnaannginniksigit. Nunattalumi pissarititai mamartuliarineqarusuttaqaat. Taakku eqqarsaatigalugu tassa ammukaraluarpunga nivinngaassugassat pisiareriarlunga. Kisianni matusoorsimavoq. Kalaaliaqqap aappaagu aprilip qaammataani piareerluni ammaqqinnissaa Kommuneqarfik Sermersuumit naatsorsuutigineqarpoq. Tamakkuupput sapaatip akunnera uani takutissinnaasagut. Eqqaasitsissutigissavarput nutaarsiassaatigut allat nittartakkami knr.gl-imi atuarneqarsinnaammata. Nittartakkami aamma Qanoruumi aallakaatissimasagut isiginnaarneqarsinnaapput Radioavisimilu aallakaatinneqarsimasut aamma tusarnaarneqarsinnaallutik. Sapaatip akunnera naalluarisiuk.